Seytiya Seydametov fedakâr ve emekdar insanlardan biridir. Bu adam çobanlıqnen oğraşıp, zenaatına büyük avesliknen ve meraqnen yanaşa edi. Qoy baquvğa bütün ömürini bağışladı desek, doğru olur. Tecribeli çoban qoy ve qozu östürmekni yahşı bile edi. Onıñ yardımınen sovhoz qoylarınıñ sayısı yıl-yıldan arta edi. Ana baş qoylardan sağlam, em de çoq qozu doğulıp, 1011 baş qozu yerine 1907 sağlam qozu alına edi. Güzel köstergiçler içün 1966 senesi oña birinci kere Lenin ordenini berdiler. Qozu planı er vaqıt artığı, artığaçınen 30-35 tane ziyade qozu bere edi. Başqaları yüzge de yetiştirmeyler qozlağan qozusını. Boñqı 130-135 bola. Seyit-Yaya Seydametov 1937 senesi Aqmescit rayon Mamut-Sultan köyünde doğdı. Çoq balalı qorantada östi. Halqımız kibi Orta Asiyağa sürgün etildi. Anda Taşkent vilâyetiniñ çöllerine tüşti, şu cümleden yaşayışnı çobanlıq ile bağladı. Seyit-Yaya Seydametovnıñ emek qaramanlığı aqqında çeşit matbuat vastalarında yazılğan edi. Lenin bayrağı adlı gazetada da maqale basıldı, çeşit yarlıqlar ile mükâfatlandı. Onıñ ömür arqadaşı Edibe Seydametova aqaynı böyle hatırlay. İşkirlikten anav-mınav zenaatı yoq edi çobanlıqtan başqa. Mına bu kâğıtlarnı toplamağa yaradı. Yuvaş kişi edi. Bir kere şamarını aşamadım. Qaramanımıznıñ dört oğlu, doquz torunı ve sekiz torundan torunı bar. Şimdiki zaman onıñ qorantası Tevel köyünde yaşay. Seyit-Yaya beyniñ oğulları balalıqtan babasına tarlada yardım ete edi. Seyit-Yaya Seydametov 50 yaşında olğanda, onıñ yüregi dayanmadı ve ana topraqnı öyle de körmeyip, ğurbetlikte vefat etti. 16 yaşındacıq könen cürdik, ap cürdi tavlarda, er bir yerde, qozlağan vaqtında, yardım etecek vaqtında postoyanno barıp yardım etip cür edik. Özü ölip ketken soñ, artından soñ bizler baqıp cürdik qoyların. Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyiniñ hadimleri Lenin ordenini elde etken ve içtimaiy emek qaramanlar mevzularını ögrenmekni devam eteler. Müzeyniñ ilmiy hadimi Mustafa Mustafayevniñ fikirine köre, Seyit-Yaya Seydametovnıñ emek neticeleri içtimaiy emek qaramanı unvanına lâyıq. И vot 73 1973 senesi o içtimaiy emek qaramanı unvanı nail oldı. Lâkin qırımtatarlar vatanğa qaytqan devir olğanı içün oña Altın yıldıznı bermediler. Tek ekinci Lenin ordenini berdiler. Edibe Seydametova yaşlarımızğa böyle nasiatlar berdi. Alla sizlerge, bütün yaşlarğa uzaq ömürler, savlıq-selâmetlikler, yahşı bahtlı, bala-çağalı bolıp yaşamaqlar qısmet etsin. Yaş yavqanı, cemiy cümle yaş yavqağa. Bizlerniñ yaşlarımızğa yetip, ömür bizleriñkinday acılı, tuzlulı degil de, tatlı, mabet, uzaq ömür körmekler qısmet etsin. Vatandaşlarımız Qırımda içtimaiy emek qaramanları içün alleya açılacağına ümüt eteler. Böyleliknen olarnıñ emek cesareti ebediyen tarihta qalacaq. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün.